Холборо. Ньурба улууһун Түмүк нэһилиэгиттэн төрүттээх, Бүлүүлэр киэн туттар кийииппит, Бүлүү улууһугар үөрэх уонна культура эйгэтигэр өр сылларга үтүө сыратын биэрэн үлэлээбит Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕириитин туйгуна, Бүлүү улууһун Олоҥхоҕо ассоциациятын бэрэссэдээтэлэ, олоҥхону толорооччу, тойуксут, оһуокайдьыт, норуот уустарын түмэн айымньылаахтык үлэлэппит, бииргэ алтыһан үлэлээбит бастыҥ дьүөгэбит, үтүө сүбэһиппит, тапталлаах кэргэн, күн күбэй ийэ, эйэҕэс эбэ Степанова Тамара Прокопьевна сэтинньи ый 23 күнүгэр уһун ыарахан ыарыттан ыалдьан күн сириттэн барбыта. Бүгүн биһиги кини орто дойдуттан барбыта 40 хонугар анаан ахтан, санаан ааһыахпыт. Күндү ытыктыыр киһибит Тамара Прокопьевна күн сиригэр уларсыкка кэлэн төһө да эдэр сааһыгар ыарахан ыарыыттан кыайан түөрбэккэ биһиги кэккэбититтэн өбүгэлэригэр бартын иһин, кини бэйэтин кэнниттэн айымньылаах үлэтинэн олоххо көрүүлэрдээх этэ. Ханнык да үлэни ылсыстаҕына барытыгар хорутуулаахтык, хаачыстыбалаахтык үлэлиирэ. Кини учуутал идэлээх буолан оҕо аймах уонна эдэр ыччат сайдыылаах анал үөрэхтээх дойдуларыгар обществолаҕа туһалаах, дэгиттэр талааннаах үлэһит буолалларыгар баҕарара. Кэскилгэ үлэлиир кэмигэр оскуола оҕолорун киэҥник хабан араас мероприятиелары ыытара. Ол быыһыгар саха омукка ийэ тыл сайдарыгар олоҥхону оҕолор үөрэтэн улууска оҕолор ортолоругар күрэҕи ыытара. Мин Тамара Прокопьевнаны кытары бииргэ үлээбит киһибин. Улуус дьаһалтатын баһылыгынан, солбуйааччытынан үлэлиэн инниттэн БПК-ҕа Бүлүүтээҕи педагогическай учуулуссаҕа Ньурбаттан кэлиэҕиттэн кини тойуксут быһыытынан уонна Баһылай Уһукабыс Харатаайап олоҥхотугар биир бастыҥнарынан буолааччы, ыллааччы, туойааччы, куолаһа үчүгэйэ диэн Итиннэ тиэххэ наада итиэннэ кэнники Кэскил киинигэр кэлэн дириэктэр быһыытыгар үлэлиэҕиттэн хайдах эрэ мин бэйэм киһини талар идэлээхпин, мин бу киһини кытта доҕордоһобун, дьүөгэлэһэбин эбэтэр дьүөгэлэспэппин диэн дьикти бадьыабы майгылаахпын. Ону Тамараны Таламмын ити ким Марианна оччолорго студенныы сылдьан саха култууратыгар манна дипломнайын суруйан бу Кэскил киинигэр оһуохай, олоҥхо уонна үҥкүү буолбутугар онно үчүгэйдик сиһилии кинини кытта чугастык билсибитим. Тамарабыт барахсан үйэттэн үйэҕэ Элбээтийбэт үрүҥ тыллык кэриэтэ, кыһыл сулус кэриэтэ эн аатыҥ үйэлэртэн үйэҕэ норуотуҥ, дьонуҥ умнуохтара суоҕа. Тамара Прокопьевна барахсан Бүлүүгэ олоҥхо сайдыытыгар үгүс элбэх сыратын биэрбит киһи, улуус администрациятыгар үлэлии сылдьан, төһөлөөх дьоҥҥо көмө оҥорон, үтүө сүбэлэрэ тула дьонугар мэлдьи санааларын истэн, санаа үллэстэн үгүс элбэх саҥалыы идеялары олоххо киллэрэн, сирдээҕи олоххо итигирдик дьон олус аҕыйахтар диэхпин баҕарабын. Только хомолтолооҕо диэн кылгас дьылҕалаах буолаллара наһаа дьикти. Онон дьылҕа хаан ыйаа кытаанах эбит диэммин Тамара Прокопьевнабын аһыйан да тураммын санаабын үллэһиннэҕим буолуо. Ытыктыыр, убаастыыр киһибит Тамара Прокопьевнабыт. Бу орто дойдуттан барбыта түөрт хонуга буолар. Бу орто дойдуга төрөөн кини элбэх киһи өйүгэр хаалар түгэннэри, үлэлэри кэнниттэн хаалларда. Ол курдук улуус салалтатыгар үлэлии да олорон, культура эйгэтигэр, үөрэҕирии эйгэтигэр үлэлии олорон олус эппиэтинэстээх буолан кини үлэтэ барыта түмүктээх буолар этэ. Ханна да сылдьыбытын иһин кини тыла ылыннарыылаах уонна хаһан да кини туруорсар боппуруоһун отой хаалларбат, барытын толорторор. Оннук күүстээх санаалаах салайааччы. Оттон бу этэ дииргэ олус ыарахан. Ол курдук биһиги алтыспыт дьоннор Тамара Прокопьевна олуһун суохтуубут. Кини намыын куолаһынан отой саҥаран-иҥэрэн киирэн бардаҕына киһи хайда эрэ хайдах даҕаны боппуруоска эй диэбэккин, барытын ылынаҕын уонна толорорго кыһаллаҕын. Уонна биир курдук бэйэтигэр олус эппиэтинэстээх, ирдэбиллээх этэ. Ол курдук кини биһигиттэн эмиэ бу маннык үлэҕэ дьоҥҥо сыһыаннаһары өйдүү, өйдүө саныы сылдьыахпыт күндү киһибитин Тамара Прокопьевнаны.